Ulos tu berenami dohot tu borunami. Untuk bere kami, Rudi. Jadi, setelah nanti kami mangulosi Abang Pak Lusi, tusok kian mau, Abang. Kamu dan boru kami Seren Nauli. Jadilah hari ini menjadi hela kami. Jadi, kalau sudah seperti itu, jangan lagi manggil tulang, manggil amang, manggil inang, ya. Tetap do raja nami, maju tulang, raja nami. Tetap, ayo do, tulang, pas deh, pas deh, tulang. Oke, mauliate ma di panurirang ni tulang nami. Di sini kami datang, ya, membawa mandar hela. Ulos hela, sorry. Ulos hela. Ulos na ganjang sitorop rambu. Lae si Hutapea, so kian mau do Abang Pak Lusi. Ulos hela. Doa kami kepada Tuhan, ulos ini menjadi saluran berkat kepada kalian berdua. Doa kami, keluarga kalian menjadi keluarga yang berbahagia, yang saling menyayangi, banyak rezeki, terutama cepat dapat momongan. Emma tutu. Kalau di Islam dibilang seperti ini, keluarga sakinah, mawadah, warahmah. Warahmah. Ya, kurang lebih nanti kalian udah ngerti lah ya. Iya. Naeng pasahaton nami ma ulos hela on tu ho Rudi. Sahat ma songon hata ni tuatua. Giringgiring ma kostakosta, di pinggan ia sikoru. Hatop ma hamu mangiringiring, huhut marompaompa angka anak dohot boru. Asa sahatsahat ni solu sahat ma tu bontean. Pasahaton nami ma ulos hela on. Sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma hamu tu pangorason. Pangorason. Las ma rohamu manjalo. Emma tutu. Amang pargonsi. Naeng pasahat hami ma ulos hela tu hela nami dohot tu boru nami. Baen hamu ma gondang na hombar tusi. Mauliate.